Bahai? Nwng tubujak da soi soi da? Amo tubujak no. Koijana tubukha total nogo bwrwi? Mangnwi tubujak. चलो भाई, देखो अब मैं क्या Social media o jotono norok nugwi mankha na, tin jona bwrwi paltogwi khika aswk boyes o si. Aha re. Tamo, tam jani hinwi se nogo ri rohorkha phungkha, chwla bo ri rohorkha buma bupha songni kok bai. Ri rohormani yagulo tei waisa nai phaijak kha, amo bo thalangkha, ulo tei waisa nai phai, amo bo thajak kha. Tam bo aswk de naithok ba, chwng phano hari kahai se. Bo tin jona se paltogwi khika nai de, bo 17 bosor ni simi suru, suru, suru khaimani. Oh my God, bini o kokno khana le pura uanasuk kha, bahai khe aswk tin jona paltogwi makho. Borok bo tamo amo siya kha hai. Bugo boyes ni, boyes swngjak mano se, ani boyes de biyang biyang khe topic rok sai tong, kaisa topic no swngmani, tei kaisa topic o se baharo. Tamo amo. Bwrwi koijon tong khaimani, duijon, duijon hinsa. Olo sarma do swngwi si nung, tabuk bai hwnkhe tinjon rwma, tinjon nanso. Tei tam sana amo hai borok rokno siya haini bagwi kharjak kha bwlwi bwrwi bo. Bwrwi ni character to amo tei kisa bwrwi no omo rok swngwi khe se bwrwi ni character saimano, kintu bwrwi ni character bo aswk khamtai ya, ang bo saimano abo. Bakchudwi rok na khai naya kharwi mang thala le bakchudwi, tabukni bakchudwi rok ang joto bwrwi no se je bakchudwi tongmung tongnai, sapri tongmung tongnai rok no se sao. Kisa khaino kharjak. Chwla phano kwmajak wngnai, naki bwrwi phano kwmajak wngnai. Ama hai mang se kwmajak, kwmajak mang se wngbai se. Phaidi chwng bisi kok saya kwrwi. Ta example, bini bwrwi phano oino chwla bai chaswmai tongwi kharwi thanai. Ta bini chwla phano oino bwrwi bai chaswmai tongwi kharwi thanai. Ama hai mang se social media o nukbai se. Sapri rok tongmung tai komor galakha tabuk khe kaijak rok mang se bisi laibai se. Thanks for watching. Phaidi chwng borok tamsa khana laigra. Kokno aswk nojor ta rwlaidi, phaidi chwng borok kok samansi khana na laigra. Tamo laikha? Omo khe bono pura sao sikra hinwi. Oro kaijak hinwi saimankha ani nong borok, ani nong borok kaini saliya ta bono. Hwnkhe tamo kha? Hwnkhe phirok hoka ta bono. Nwng khe ya, nwng bo yakhar hoka? Nwng saimanya puila phuru sikla kaijak hwnwi? Bo ano saya kaijak rok hinwi puila phuru. Second khe borok nahar phiyokha? Palbangani. Do, ano khe sai khwnadi do. Te proof tongmani.